ole AFT Enterprise atong in thir tu te in sava in chibei le vek ule tun tuma video kanon tilan le tur hi SDB Panther tun nai chuak underlever .177 caliber khania target hi 20 meter kan test don ani silai la thok ila anal khop mai finishing pot nal na ro kan ka na tur hi so lai tane kamera pakhat kan kam boka ta song kan kap don ani kanan hi trian pa sarom te lo hoilok sela ale tuna kan kap tran hal mai ang rei lo nan record to kamera pakhat hi kan la record lawa kan record zoi nga zoom thayang ber kan khop mai he kan ka tur chu ni helai pathum omsa hi chu ma kan lo adjust na kan ka to na tuna kan kap tran ngalang record sum kan muman tur hi tilang version 3 bang QYS 9.56 grain ani made in China QYS ni silai mutrania tuna kan video te rei lo zok nan kan kap tran hal mol molang voi som kan kapang chuanin helai hi te kanan lot kha helai hi kan koi phei zawanga amu na tur in chilvel kha hlom ve lem lowa hi chu thakop mai hai kapalang ni sat tak tak ma ti zung zung angai voi ni grouping te hi that lo hriat mai dona target set tara fu kher lo ma sela
voi thum aka ta hina em mai ni voi li voi nga ni hian men ron chhun khala vei lampang sai ta tang hian men anuam lo khop mai voi ruk voi sari voi riat voi kwa last voi som ka po pangai viu tura ka ngai so re kan silai mana hi SDB Panther ti to kha made in India ni a .177 caliber ani a aman tur hi cheng sing khat le sang sari man tur ani chakop mai under liver man lo na rei to boka nitro springer ni lovin nge kan ka result enang avalum chak ve ding lampang site a hianin ani ai voi so kan ka na ni ai voi tira khanin voi khat kapera ta hin voi thum ka pa so no ta hian ang chho le tha tho khat viau mai grouping po so tha so ba bok so om lem chong lo ni